Íbór á Eyrarbakka þurftu að grafa sig út úr húsum sínum vegna snjóðhunga og skabla. Ófærðinn þar um slóður hefur ekki verið meiri ára tvíi. Tvö veðurmitt hafa verið slegin á árinu og tveir mánunir þykja óvinnilegir veðfarsjafræningur segir þetta öfgar í veðfari þó ennsi erfitt að tengja atbyrðina við loftslagsbreytingar. Rússar skutu tögum flugskeita á minnst 5 ukrainskar borger í dag. Íslandingur í Lífíð sem þurfti að leita skjólsferð í sprengingum segir íbúa þreytt á ástandinu en búið sér að fórna á miklu til að gefast upp. Lækjað þurftinn er í 200 sjúklingainn á landspítala á bráðamótöku fyrir jólinn. Það er metfjöldi og voru öll rúm fullskipu þyrir. Forstjóri spítalannir segir ekki hægt að búa við þetta ástand langt fram eittir komandi ári. Sorp hér þá, álugur og áfengi og eldsneiti eru meðan þeirra ofinberu gjaldar sem hækkaðum áramóttinn. Fjármálar áþur að segja þetta í fullu samræmi við verðlags hækkanir. Gottkvöld, hús, fendi í kaf og samgöngur og raskuðust á Eirabakka þegar mikill snjór fauk yfir bæinn. Íbúar segja að þannferkið hafi ekki verið meira í ára og tíu. Hér á Eirabakka hefur snjóþungin verið afar mikill síðustu dagana svo mikill að sömur íbúar hafa beilinni stört að grafa sig út úr húsum sínum. Það gengur hægt, við skulum orðaðað þannig. Það, það er af nógu að taka og þetta er hægt. Þetta er lamins snjór, skafins snjór sem gerir þ Það er miklu erfið er að það er eiga við það og ég kem einhvern tækjum aðnum á skoblu. Þannig að þetta er erfið? E, já, já, ég, ég viðkynna það að þetta er erfið og aukinn heldur er það leiðilegt líka. Hús Hafþórs fórnar alveg í kaf og kallað þurfti til lögreglu og fleiri hjálparliða til að grafa hann út. Hafþór segist frelsinu fegin. Það vond að vera inni lókaður og kemi snjóin. Ef maður kemist út úr húsi, það þarf ekki mikið að gerast til þess að, ég raun og veru að hérna, það geti bara orðið mikill skaði. Óvan koma var ekki mikil á svæðinu en skafræningur, þeimun meiri og gríðalegt magn af snjó fauk yfir bæin á stöttum tíma. Það kom alveg rosalega aftan á manni verið að við ekki hérna. Ég hérna var stött í, í vinnunum minni og hinnum einn í bæinum. Það var svona dóttur minni og, og við bara festum sreynilega þar inni. Við komum korkið bílnum, nefnir, tristum okkur til að labba heim. Þannig að við vorum þar í tvo sólarhinga. Bara borðið um snakk og nammi, áttum eiginlega ekkert að borða þar. En höfum það búið gott saman sem aður. <laughs> Snjórin hefur valdið talsförðu rask í bænum og önnurins ófærð hefur ekki sest þar í nokkra áratví. En sem á krakki þá er það sessi gata alveg full. Og þessi bjöku hér á undan, þau eru rendu sem niður að sjóla og það er mérstu þar. Þannig að þetta er bara eins og í gamla daga? Já, en samt sko líklegast 96, því að það er stólu kveldur. Reyðfyrðingar voru rammakslausir í sjó klukkustundur í dag. Um tíma leitt út fyrir að bærin yrði án rammaks fram á nótt og voru gerða ráðstafanir til að flytja allar tiltækar var að stöð var á staðinn. Rafmagnið fór af á áttundatímanum í morgun og fljótt varðljóst að bærin erði rafmagslausu klukkustundum saman. Starfsmennra Rik fundu bilun í spenni í aðveitustöðunni á stöðlum sem sé reyðarfyrði fyrir rafmagni og við söðum ef ekki tækist að gera við myndi taka langan tíma að fá í gagnið varaspenni sem sendur var frá Akureyri. Því var ákveð að senda allar tiltækar varaablsstöðvar til reyðarfjörðar. Mikla orgu þarf til að knýja bæin sem er rafkyndur og viðblasti að kólnamyndi í húsum en það var 60 frost í fyrðinum. Mörgum verslunum var lokað og þjónust á takmörguð til dæmis á heilsugæslunni. En um klukkan halv þrjú tókst að koma spenninum aftur í gang og kviknúðu þá ljósinn að nýju. Til öryggis var ákveðið að flytja samt vara aftlstöðvar og varahluti til reyðarfjörðar ef skekinni að spennirinn bilaði aftur. Dissembið stefnir í að verða óvinnjú kaldur en nóumbör var óvinnjú hlýr. Sérfræðingur á sviði viðfarslansokna segir að þetta með í flokka sem öfgar í viðfari. Þá hafa rauðar viðvarannir aldrei verið fleiri á einu ári. Viðarstofan tók upp lítaviðvurunarkerfi sem flestir ætti að þekka fyrir fimm ári. Síðan þá hafa rauðu viðvarannirnar sem er alvarlegast að viðbúnaðist í það þremur aldrei verið fleiri en á árinu sem er að líða, þegar það samt Tvær rauðar viðvarnir riði yfir sjúðvesturhornið með stuttumillibili í februars. Mikið tjón var á austfjörðum í september og svo fjórða var í byrjun oktober á norðaustur og austurlandi. Í fyrra var aldrei gripið til rauðra viðvarana. Þetta er þó ekki það eina sem hefur vakið aðtökli viðurfræðinga á árinu. Það var ofennið snjóðungur februar, hérna í byrjun árs á landinallu. Marsmánuður var ofennið úrkomusamur í Reykjavík og var úrkomusamast í marsmánuður fr Og svo eru það náttúrulega þessi óvinni hlýjandi í november sem var hlýjasti november mánuður á landsvísu og svo í kjölfarið þessi, þessi óvinnilega kvöldatið sem er núna í desember. Lengi stemdi áriði að vera eitt af úrkomum mesta frá upphafi mælinga en þannig stekki því þrátt fyrir að það sé snjóþungt núna hefur desember verið óvinni þurr en líka óvinni kaldur. Síðustu 22 daga hefur meðalhiti verið samfellt undir frostmarki í Reykjavík. Miða við Spána gæti kuldakablinu náð 26 dögum sem er 70 ára gamalt kuldamet ef miða er við meðalhita sólarings. Þetta hlýtur að flokkast undir öfgar í viðfari? Ég myndi segja að novembermánuður... Flokkist undir öfka og, hérna, og þessi kvöldatíð, já, þetta er svona viss öfki. Er þetta þá ekki álega enga loftasbreytinga? Ef við fórum að sjá þetta endur tekið, þá, jú, þá myndum við fara að tengja það við það. En það er mjög erfitt að tengja einstaka mánuðið eða einstökk tímabil við það. Sigurður, það eru núna margi speltir að vita hvernig veðrið verður um áramótin. Já, það, er, það sem er að gerast núna er að það er að koma snjókofumbakki inn á landið á morgun, gamnastags morgun mm -hmm. og snemma, snemma á gamnastags morgun og þannig að kemur hann inn á, á siðvösterhóttnið og húnum fylgir talsverður vindur, þannig að við verðum með hún búist við skafreiningi og, og, og snjókumu en e, þessi kerfi er nú talsverður ólengind að tól, þannig að við veitum ekki alveg hversu mikil þessi snjókuma verður, þannig að við verðum bara svona sjá til E, þeirra næri dregur hvern, hvernig spátna þr þróast mm -hmm. en e, síðan e, kemur smála sjálflagðin yfir landið á gamlastaskvöld þannig að hún situr yfir, yfir landinu þegar áramotinn gangi í gard og, og þá verður snjókoma svolítil nokkuð víða en það verður ekkert mikið vindur í þessu, ekkert mikið veðræð þannig að veðri geti alveg orðið þokkaligast og, og það geti alveg byrkt á svona, eða svona, hvað sé að sést til heimist á milli þannig ja. að það veri hægt að skjóta fljóðöldum og þess að það er en það verður nú svona, ég lí að ganga nokkuð víða þegar nýtt ár gengur í gard Serðu sér, sér, ykkvað getur ykkvað spáði, þú segði þetta sé ólíngið, þetta tólf, þessi bakkar, en serðu ykkvað hvernig færðin getur svo samlega orðið? Já, það, hún mun alveg öruglega, öruglega vesna, vesna talsast, þú sést ekklega í fyrramáli þ Þessi Þannig að það er bara spurningin hvað... Á gamlastásmorgun, nei, fyrramóðu. Já, á gamlastásmorgun. Oh, ja, ja. á, gamla oh. á morgun verður alveg, alveg þokkalesta veður. Það verður mm. svona eitthvað hríðað veður. Eða þá viðlóðandi við össiströnduna en svona annars verður um príðalesta veður á landin á morgun. Takk fyrir það Sigurður og að sjálfsögðu nánar að loknum í þróttunum hér á eftir. Rússar hriðust á að minnstakosti fimm borgir í Ukrænin í dag með hótti 70 öllflugum. Íslandingur í Lívíð sem þurft að leita skjóls í Árasonum segir Ukræninu menn þreitt á ástandinu en teljað of miklu hafi þegar verið fórna til þess að hægt sig að gefast upp núna. І по архіві вихнули маркерів спренкінгарі Моркун. Олейте до Авантажкиолс і не наядали ставим. Ми втомлені просто від цього і якихось особливих вже переживань з приводу цього немає. Ми не знаємо, скільки буде тривати ця війна. Кожного дня боятися і відкладати життя на потім це важко. Фріф Сирдості Спринкінгом. А деякі спренкінгарі Хархів, Одеса, Шітомір, У Львів. Karl Garðarsson hefur dvalið í síðastemtu borginni yfir jólin og við náðum sambandi við hann í heldur slökum myndgæðum. Hann segir lottvarna flautur þeittar, tvisar til þrisar á dag og fólk hægt að kepa sér uppi þær. Sérna í kjölfari fóru að heyrast í sprengingum, svona pól með nokkuð ör, það gerist bara svona 30 sekundum etni mínúndu. Það kom mjög stórar, 5-6 sprengingar sem að heyrði alveg voru hérna bara yfir borginni og glumdi í öllu hjá, hjá manni þannig að manni að brá aðeins við. Karl segir að við þetta hafi fólk færði að leita skjóls. Og við fyrum í skjól hérna innan til það sem við erum. Það er mjög þykir vekkir og, og, og það fara í rými það sem er ekki glungar. Og hérna flestir gera það nú svo þegar, þegar það gerist. Karl segir fólk orðið þreytt á ástandinu, sérstaklega ramagsleysinu. Ramagnin fyrir af nánast einhverjum gödum hérna og hverfum á hver meðnastu degi. Það er búið að koma fyrir stóru rafölum við flestar vestlanir og fl Karl segir lífið í borginni gangaða mestu sinn vana gang þó að stríðið tröfli daglegt líf töluvert. Úkrænumenn séu tilbúinir að þrauka eins lengju og þörfsi á engum íljósi þeirra fórna sem búið þeirra að færa. Ég þútt maður að við gríðarlega fjölda sem hefur fallið og tann ekki með sæst í þessu, þessu, þessum átökum og, og því að svo leiðsum komi þá hugsaðar fólk þannig við höfum ykkar að tapa lengju, við höfum að tapa svo miklu, nú verðum við bara að taka þetta til enda og sigra þessu Og það voru að byrjast fyrstir að því að brasilíska knærspilnugóðsögnin Pele sem hétt fullu nefni etið Són Arantis stórnarski myndók, hafði að sé látin 80 og tökja ára aldrei. Pele var að mörgum talinn besti knærspilnumöðu sögunar. Hann átti við krabba mín að stríða og hafði oft um nokkur skeið. Peli sló fyrst í gegna á allt því að vettvangi á, á hinsmeistrarna mótinu í Gnarsbyrnu 1958. Það sem að hann þá 17. gammal var í farabróti í Lýðis Brasilíu sem var hinsmeistari. Peli var þrísjóðsinn um hinsmeistari í Gnarsbyrnu og er sá eini sem hefur aðverleika það. Ekki er hægt að búa við sama ástand og er á bráðamótöku landspítalans langt fram eftir næsta ári, segir fórstjóru spítalans. Skam tíma úrræði fyrir aldraða eru í undirbúningi. Óveinu hátt hlut all sjúklingar sem leitað á bráðamótöku yfir jólinn þurftaleggin á spítalan. Á annan í jólum voru þeir tveiðfall fleir en vanalega. Samtal þurftalegja en 188 sjúklingar sem leitað á bráðamótöku 2004 til 2007. desemberr. Enn á Spítalannum eru aðeins 280 legurými og þau voru öll þegar full. Bættar við 12 rúma legu deildi gæri og náðist að fá starfsfólk sem flest var sótt á aðrar deildir Spítalanns. Það var mikið um alvarlega veikindi sem að geði stöðuna mjög íþingið til þarna á bráðamáttökunni. Og sérstaklega þegar skortu var á legurýmum og fólk ílengtist þarna til einhverjum tíma. Þessi legurýma skortur er ekki nýr. Ástandið hefur verið viðvarandi að minnstakosti síðan um aldam Útskriftar vandin af sjúkurhósun er heldur ekki nýr. Það er líka aldraðir sem loki það að meðferðin er ekki hægt að senda í önnur úræði. Helbriðis er að vinna markvist að þessu núna, þannig ég bindi ákveðin að voni við það. En það sem hefur haldið okkur á floti og sannarlega gerði það þess að erðuðu daga er, er okkar öllu og starfsfólk. Og miklu fleira starfsfólk bandar á spítalan til dæmis liklega um 30-40 hjúkurnafræðinga á bráðamótökuna eða um 200 hjúkurnafræðinga í alp og þá eru ótaldar aðra stettir. Margir hafa hægt að völdum álags til dæmis í heimsvareldrinum. Hvaða hugmyndir eru það sem eru svona í skoðun hjá ráðunitunni? Það tekur langan tíma að byggja nýtt hjúkurnafæmili. Það er alveg ég. Það, að það er svona að þunna að finna aðralaust að myrkust í tímabundið og þ eða skapa sveigjanlega rími fyrir aldraðar sem ekki geta verið heima en er ekki komnir með, með rími á, á, á hjúgrunaheimili. Þannig að þeir geti vistast þar e, um ákveðin tíma. Á bráðamótöku leitar tölverta fólki sem þarf ekki á því að halda en veit ekki betur. Áður en farir þeir á bráðamótöku á að hafa samband í nettspjalli á helsuvera.is eða hringja í upplýsingasíma helsugesslunar í síma 1700. Í neyðartilvikum á auðvitað alltaf var hringi 1.1.2. Þið langar ekki að koma aftur í viðtæl út af ástandundu á bara aðmáttu. Alls ekki og við, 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 við hérna reynum alltaf að við getum til að, að koma hlutunum í betra horf. Það, það tekur einhver tíma í viðbót. E, það má bara einfalli ekki gerast að, að, að við búum við þetta sama ástand e, langt fram þetta næsta ári. Skýðasvæði Bláfjöllum var opnaði dag þrátt fyrir að líti sem snjó í brekkunum. Pétur Magnússon Frettamæður er komin þangað. Pétur, eru margir á skýðum akkur á þessa stundir að? Jú, ég, ég myndi nú að segja að veri nokkur fjöldi í, í brekkunum. Uh, Liftutnar eru þjætt setnar og með sín svipaði fjöldi verið að koma niður brekkutnar líka. Uh, kuldinn og snjólusi verðist ekki verið að hafa mikil áhug á, á fólk sem er yngan mætt. En hvað segir þú Einar Bjarnarsson, regstastjóri? Ef ofnunum gengir vel? Já, já, þetta hefur gengir mjög vel í sjálfsverði í dag. En, en eins og þú sagir, um onkvæmt að snjó. Þetta er óskilpa rólegt að vera með Svona eina alvöru lift í gangi og, og svo tveið tve svona færi bönd og kæl. Þannig að minst, þetta er rólega dagur en það er ótrúlega mikið fólki og gríðala ánægja. Hvernig berst þessi saman við þyrri e, ár? E, það er alvega þessi snjór sem kom, innan, kom í miklu frosti. Þar er alveg enn því að hann gríða þurr svona alvöru mjöll og svo bara fauka hann frá okkur. Þess vegna hefur við snjólið sér. Eitthvað veist hann á gæstum? Bara núlvesin, aldrei vesin í Bláfjöllum, ekki til. Og þið stefnuðu að reyna að vera opnir aðeins lengur, ekki satt? Jú, við erum ofið til nýju kvöld og svo ofið á morgun, nýjárstak og þá er bara partíði góðum við í botn. Partíði alltaf í botni hér í Bláfjöllum. Uh, við sjáum hvort að, hvort að uh, við förum í lyftuna og, og reynum að koma nýður og með dyrri. En við semum allavega gott hérna úr, úr Bláfjöllum uh, í kvöldu. Já, takk fyrir það, Petur. Við förum úr bláfjöldunum í politíkina. Forsvættisra á þeirra segir að ríkistjónin hafi gætt hófs við hækkun gælda um árumótt. Og fjármára á þeirra segir ekki undan á tökum og verðbólgu með því að lækka gældskráf. Gjöld sem ríkjur sveitarfjölu innheimt að hækka mörgum árumóttinn. Með hækkun elsneiti skattaverðu bensinlítrin tæpum nýju krónum dýrari, samkvæmdu útreikningi félags íslenska bifröðinganda. Þegar að gjálskrár núna er að hækka í samaramiðu verðlag þá er það bara að halda vergildi sínu en við höfum látið þær rýrnaða vergildi mörg undarferðnár. Þannig ég til þetta hafi nú verið eðlileg rástöðun. En það er ekki bara gjöld sem ríkilagur á sem hækka. Útsvar reykvikinga hækkar og martverði dýrara eins skólamál og skólamált Tölvært dýrarar verður að fara í fjölskyldu hústýragarðin og gæld fyrir sorpirðu hækkar umtalsvert eðum alltaf 25%. Hefur þið áhyggjur af þetta verði íþingjandi fyrir heimilinni í landinu? Ég tel nú að við sem að ganga fram á hófstýrlingu og við höfum þetta verið að gera það undanferðin ár. Þessi gjöld sem þarna er vittna til, krónutölu gjöldin, þau hafa rýrnað að raunvirði á undanferðnum árum. Þarna er ég tekjastofna rýrni ekki um of. Þannig að þú býst ekki við þetta ítundur meira verðbólgu? Ég held að e, það sé mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því að það verður e, ekki hægt að ná tökum á verðbólgunni með því að ríkisjóður fari að læka gælskráður og þegar að selabankin er að hækka vexti. Sko, það bara einfallega fer ekki saman. Við getum ekki hvert sem, sem selabankin hækkar vexti til þess að draga úr spennustíð Bætt öllum heimilunum það upp með því að læka skatta á gælskrar, þá verður við bara að láta kerfi býti skottuða sjálfu sér. Veiðir að landamærum Kosovo og Serbíu voru opnaðið í morgun eftir næri þryggjavíkna lokum vegna mótmæla Serba í Kosovo. Serba lögðu bílum þverkt yfir veiði af landamærunum til að mótmæla handtöku Serbnesk fyrfinandi lauruglumars. Hann er sakkaður með um eiga þátt í árásum á lauruglumina frá Kosovo. Þetta skapaði mikla spennu og kom nokkur sinnum til átaka. Í morgun var lauruglumarinn fyrfinandi listur úr haldi og þá tilkynnti Aleksandar Vucic, fossiti í Serbíu að landamærin írðu opnuð aftur vanturist ríkti þó enni í gardi viðvalda í Kosovo. Nýjur ríkistjórn Benjamins Netanyahus tók viðvaldum í Israel í dag. Mótmælk var bæði innan þings og meðal almennings. Ríkistjórnin hefur meðal annars át stefnuská að koma upp frekari landtöku byggðum fyrir gýðinga í Palestínum. Benjamín Netanyahu raktist úr embætti fósadisáð þegar þeirra í fyrra eftir mikla stjórnarkreppu og spýlingarmál á hendur honum.

Hundruð manna mótmæltu nýri stjórn fyrir rutan Ísraelska Þingið. Ríkistjórnin hefst meðal hann að stofna til stjórnmólasambans við fleiri Araba ríki og stækka verulega landtökubiðir á Vesturbakkanum sem alþjóðasamfélagið telur á skjön við lög. Bandaríkja menn hafa þegar líst yfir áhugjum af þessu og íbúar Vesturbakkans taka stjórnini misjaflega. Ég svo sem að það er aðeins með tsújennet. Í tofa, í hazaka. لا إسرائيل يهودي إسرائيل وهذه الحكومة أيضا الفاشية في برنامجها لن تنجح في كسر شعبنا الفلسطيني لذلك سنبقى متمسكين بحقوقنا وثوابتنا وبقرارات الشرعية الدولية والقانون الدولي لتضمن تضمن حقوقنا في العودة وتقرير المصير وإقامة الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس <applause> En það verður gert í hörpu í kvöld og þar er þetta sér pálstúttir. Þetta maður gerir áþur því að það sé mikil spenna í loftinu í hörpu. Jú, það fylgir alltaf mikil eftirvænting þessu kjöri í trótum aðar ásins hefur verið valinn allt frá 1956 seti þess að fólk hafa eitthvað að tala um í jólabónum og rauðgræða kjörinu loknu en ég er hérna búin að krækja í eina af stjörnum ásins handbóllumanninn Gísla Þorger Kristjánsson þú ert á listanum núna, topplistanum í, í fyrsta skipti hvernig er svo tilfinning? Bara frábær, maður eru þetta bara fullur, fullur þakklæðis og bara bara regla stóltur Við verðum átt frábært ár bæði með landsliðinu og Magdeburg í Þískalandi. Hvað stendur upp úr í, í þínum augum? Af mörgum frábærum minningum að velja þá verð ég held ég að, að vera Þískaldansmestari. Ég er eitthvað, já það er allra besta sem er komað fyrir mig og ég held að það er fyrir valinu. Það er háenframdan HM í januar, þjóðin er spennt. Hverju mögum við búast við þar? Hvernig horfir þú á þetta mót? Ég horfir bara þannig þetta, að... Bara, maður er reynglega spendur að sjá strákana og fara að æfa og, og maður er auðvitað líka bara fullur tilaukunar að fara að spila auðvitað aftur fyrir framann, land og þjóð og hérna, eins og ég segi, fullur tilaukunar og það getur allt gæst Þið eru þrýr úr þessum hópið sem eru tilnæmdir hérna í kvöld er einhver samkern á millikar eða, eða haldið þið bara svona hver með öðrum? Já, höldum við þetta hver með öðrum og samkernið það fyrir er fyrir Algjör heiðir að vera í, í, í þessum flokki með, með alveg þessara frábæra íþróttamanna og, og það eitt að sér að við í topp tíu fyrir mér er bara, ég tek því ekki sér sjálfsögum hlut. Það segi bara gangið ykkur vel. Já, takk. Kjörinu verður líst í beitni hérdan úr hörpu klukkan 19.40. En við sjáum líka aftur eftir smá stund í Íþrótafréttum þar sem við ætlum að halda áfram að hita upp fyrir kjörinu. Já, kæra þakki fyrir það, Edda Sipf, og við vindum okkur byndi í að segja ykkur frá helstu að trunum flertatímans. Í bóra á Eirabakka þurftu að grafa sér út úr húsum sínum vegna snjóðhunga og skabla. Ófæðin þar um slóðir hefur ekki verið meiri í ára tví. Tvei veður með tafið í slegin á orðin og tveir mánuðir þykja óvinnulegir. Veðunfarsjárfræðingur segir þetta öfgar í veðunfari. Russar skutu tvögum flugskeita á minnst 5 ukrainskar borgið í dag. Íslandingur í Lívíf sem þurfti að leita skjólsferð í springingunum segir að búa sig að fórna og miklu til þess að gefast upp. Legja þurftin er í 200 sjúklinga inn á landsbítala af bráðamóttökum fyrir jólinn sem er með tvöldi. Forstjóri landsbítalana segir ekki hægt að búa við þetta ástand langt fram með til komandi ári. Sortpýrða á álugur og áfengi og elsneiti eru með þeirra ofinbyrju gjaldar sem hækkaði mórumóti. Fjármólur á þeirra